Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí ekkán bicí báfitam, zendin Allaye ze zagar mazé raáito hoiyé, hé zagar mazé norakíle yían zulúm, en hoódde ulama keram ókkole. Kissú view faibólla, kissú follower faibólla, miyala fuain, morot fuain, foradar gín befordar liyaner, morot fuain, maiya fuain, nas gan nozanédde hítara nas gan cíkibólla, ar kissú view ar follower faibólla. Ar edún cesta gorá noforibó, edún fikir gorá noforibó. Aññí ekkán system dahái di. Honó zon like goríba, héçe 20 zon, 100 zone ki goríba, like goríba, comment goríba, share goríba, tarfore héçe fan ókkol banai félaiba. Ezzone ki goríba, like goríba, héçe házar házar maincé comment goríba, giya goríba. Aññí zodi eggúa like gorí dóile tuáñra házar házar maincé comment goríba, héçe mani kawan bana félaibar, bondú bana félaibar óibo. Te buijjó né? Ar edúggu miyala fuain giya ókkol bana óibo. Bangladecór mazé, Bangladecór maincé like goré, tarfore héçe aññí góli, aññí añár Facebook mazé aññí 10cán aijjó ki nogorí. Sóbi aijjó 10cán video nosári. Aññí eçé ítarar dinot yáte raitta cómoi fade, étunor mazé 5 minit, 10 minit tarár comment or mazé like gorí, giya gorí, share gorí, giya gorí, share nogorí aññí, tarfore like di, tarfore comment gorí, tarfore mani hítarar héçe de add gorí de, añáre follower banai de, giya gorí de, buijjó né? Toi iín goré goi, tarfore ar miyala fuain, morot fuain dór, iín sóbi tobi, nas gan, iín ar kissú gorá noforibó. Salam.